Hola, soy Mitch, bienvenidas a un nuevo video. Hola chicos, les traigo un unboxing. Vamos. El primer paquetito que vamos a abrir es este que me llegó. Está grandecito, me da curiosidad, pero pues vamos a ver qué es. Este paquetito me lo entregaron el día de hoy. No puedo abrirlo. Se me hizo escuchar una vocecita, pero no. Es que mi bebé está dormida en el otro cuarto. Son las 9 de la noche y vean, yo hice un cuadro. Es un cuadro. Pues chicas, este cuadro creo que es de TikTok Shop. Yo lo vi ahí, pero había un pequeño detalle. Lo tienes que personalizar. De este cuadro lo tuve que haber personalizado, pero la verdad es que nunca me acordé, ¿no? Y no me dio la opción, la verdad, no recuerdo. Pero el cuadro está muy bonito. Me gusta como para ponerlo, no sé, en algún lugar. Miren, trae estas cositas aquí pues para ponerlo. Y personalizado, está hermoso, chicas. Y está muy lindo, la verdad es que aguanta muchísimo. Así viene, me encantó, está muy bonito y personalizado, me encantaría mucho más. También me llegó este otro paquetito, vamos a ver qué es esto. Se siente como si fuera un empaque donde vienen vitaminas, cápsulas o así, como un botecito. Ay, justo sí, Goli. Vienen, creo que son gomitas. Vamos a abrir este empaque. Vamos a abrir este botecito. Ay, huele bien rico. Ay, se sienten bien cremositas. Bien, casi se me cae. Se sienten bien pegajosas, chicas. ¡Wow! Miren qué delicia. Y huelen delicioso. Todavía hasta se me hizo agua en la boca, ya que yo tengo hambre. Ya es bien tarde y yo todavía no he cenado, pero estoy esperando a mi macho alfa. Por este otro paquetito, yo todo lo rompo. Ay, es un labialcito. Vean que un gloss, creo que vamos a ver este gloss. ¡Wow! Se ve muy bonito. Está sellado, pero eso se los voy a mostrar en otro video. Chicas, estoy grabando con el 17 Pro Max, pero sí se les hace que se ve bien. Yo todavía no sé utilizar muy bien estas cámaras. Además de que también me voy a comprar como que un micrófono, porque siento que se oye mejor y evita los ruidos como del... A mí me encanta tener siempre el ventilador prendido. Miren, este es el otro que me llegó. Al parecer son de la misma marca. Qué hermosos. Y pues obviamente les voy a hacer otros videos probándolos. Vamos a ver esta otra cosita. Pero sí estoy pensando en comprarme unos audífonos. Viene siendo esto. ¿Y esto qué es, chica? Crema depilatoria corporal. Es una crema depiladora. Ahorita contamos nuestro desmadre que vamos dejando por allá. Si no me estás siguiendo, sígueme, que no te vas a aburrir con mi contenido. Ay, qué linda presentación. Me encanta. Aquí sentí algo. Trae su cucharita. Esperemos que funcione. No me alcancé a planchar el pelo para hacerles el videito, porque ya estaba desesperada. Ya tenía días con estos paquetitos y sí me urgía hacer un unboxing. Miren, qué bonita presentación. No sé para qué sea esto, pero se ve muy bonito. De seguro es un serum de ojos. Casi todo lo que viene en presentación así es un serum de ojos, chicas. Acuérdense que estos son regalitos de TikTok. ¡Ay, qué bonitas! ¡Wow! Las pestañitas de la marca Lancela. ¡Qué lindas! ¡Qué bonita bolsita, muy práctica! Aquí trae sus pinzas, obviamente. Aquí están las pestañitas. ¡Ay, qué lindas! Miren, qué bonitas. Amo las pestañas tupidas. Y uno de los paquetes más importantes es este de Shane. Vamos a abrirlo. ¡Ay! Para que cierre los ojos. Miren, le encargué porque fue el cumpleaños de mi suegra. Y yo le pregunté a mi suegra, que la verdad yo no tenía ideas de qué quería de regalo. Y ella, como le gusta mucho cuidar su jardín, sus plantas y esas cosas, me pidió que le comprara un asadón, se llama esta cosita. Se llama asadón
y lo conseguí en Shein. Encantaron. Y le sirve muchísimo, no sé, creo que es para arreglar su jardín, pero pues yo se lo compré pues por su cumpleaños, como buena nuera que soy. De la marca Foxy, no, de la marca Lancela. Qué lindas, qué bonita bolsita, muy práctica. Aquí trae sus pinzas, obviamente, sus pinzas y aquí están las pestañitas. Ay, qué lindas. Miren, qué bonitas. Amo las pestañas tupidas. La verdad es que sí. Pues ya saben, les hago otros videitos con el link. Y uno de los paquetes más importantes es este de Shein. Vamos a abrirlo. Hice nuevamente compras compulsivas. Nuevamente hice compras compulsivas en Shein. Ay, para que cierre los ojos. Miren, le encargué porque fue el cumpleaños de mi suegra. Y yo le pregunté a mi suegra, que la verdad yo no tenía ideas de qué quería de regalo. Y ella, como le gusta mucho cuidar su jardín, sus plantas y esas cosas, me pidió que le comprara un asadón, se llama esta cosita. Se llama asadón y lo conseguí en Shein. Le va a encantar a mi suegra. Y le sirve muchísimo, no sé, creo que es para arreglar su jardín. Pero pues yo se lo compré pues por su cumpleaños, como buena nuera que soy. Vamos a abrir este paquetito y vamos a sacar todo lo que compré. Obviamente, como no puede faltar, le compré este conjuntito a mi Melody. Qué hermoso pantaloncito, se me hace muy de moda y muy lindo. Y esta es la blusita, vean qué bonita, está muy bonita. Me encargué estas uñas de leopardo. Últimamente estoy usando uñitas así porque me las quito diario. Como que nomás las uso en días especiales y me las quito. Le encargué otro conjuntito a mi Melody, vean. Ay, lo amé. A mi Melody se le ven muy bonitos los colores así. Miren, qué bonito. La calidad se ve muy bien, me encanta. Este es para mí. Ni modo que no compre nada para mí, claro. Este es el short, lo malo es que siento que se va a transparentar. Pero este es el short. De la parte de atrás es así. Sí, siento que se va a transparentar. Y la blusa es así. Yo vi este conjuntito, la verdad es que se me hizo muy bonito. Esta es la blusa y pues ya con el short ya se va a ver mucho mejor. Vamos a sentarnos nuevamente. Y vean. Está muy bonito, la calidad se ve muy bien. Ya, chicas, no hice tantas compras compulsivas. Ya, eso es todo. No puedo creer que se hayan acabado los paquetitos, pero pues ya. Eso es todo del unboxing de hoy. Nos vemos en un próximo video. Bye.